Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa wala. Rabbana aftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma aftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin. Saudara-saudara, teman-teman Facebook dan teman-teman internet yang dirahmati Allah, saya manfaatkan sedikit masa untuk memberi tazkirah ataupun peringatan bagi diri saya sendiri, dan mudah-mudahan ada manfaat kepada teman-teman Facebook dan teman-teman internet yang dirahmati Allah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, an-nasu rajulan alimun wa muta'allimun. Yang maksudnya bermula manusia itu hanyalah dua golongan. Rajulan ini asal daripada perkataan rajulun, seorang laki-laki. Rajulani, dua orang laki-laki. Tetapi yang dimaksudkan dalam hadis ini, kata ulama, rajulani maksudnya dua golongan. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, an-nasu rajulani. Bermula manusia itu hanyalah dua golongan yang diiktiraf, diakui sebagai manusia zahir dan batin, manusia di dunia dan manusia juga di hari akhirat. Hanya dua golongan. Yang pertama, kata Nabi, alimun, orang yang berilmu dan dia beramal dengan ilmunya dan sampaikan ilmu. Bagaimana hadis yang lain yang selalu kita dengar ustaz-ustaz baca, balighu anni walau ayah, sampaikanlah daripada aku walaupun satu ayat. Jadi golongan yang pertama, golongan yang berilmu, yang bertanggungjawab dengan ilmunya, menyampaikan ilmunya kepada orang lain. Dan golongan yang kedua, wa muta'allimun, golongan orang yang belajar. Ada kalanya kita menjadi seorang pengajar, menyampaikan ilmu. Ada kalanya kita menjadi seorang yang belajar, mencari ilmu, mendapatkan ilmu. Kata ulama, seseorang yang dianggap berilmu itu ialah orang yang sentiasa mencari dan menambah ilmunya. Apabila seseorang itu berhenti daripada mencari ilmu, menambah ilmunya, maka dia tidak lagi dianggap berilmu. Dalam riwayat yang lain, Rasulullah bersabda, kun aliman, jadilah diri kamu orang yang alim, au muta'alliman, atau orang yang kedua, orang yang belajar, au mustami'an, ataupun orang yang ketiga, orang yang mendengar, au muhibban, atau jadi orang yang keempat, orang yang cinta kepada ilmu. Wala takun khamisan fatuhlak, jangan sekali-kali kamu jadi orang yang kelima. Jadi orang alim yang menyampaikan ilmu tidak, jadi orang yang belajar pun tidak, jadi orang yang mendengar sekali-sekala pun tidak, jadi orang yang cinta kasih pada ilmu pun tidak. Maka itulah namanya orang yang kelima, fatuhlak, maka dia akan binasa. Dalam hadis yang saya bacakan ini, walaupun hadis ini bukanlah hadis bertaraf mutawatir, tapi tidaklah hadis yang terlalu dhaif. Lebih-lebih lagi, tidaklah hadis ini hadis maudhu'. Hadis yang boleh dijadikan motivasi, terutama semasa kita berada di rumah masing-masing. Kita gunakanlah peluang masa yang ada untuk kita menambah ilmu pengetahuan kita dengan mengikuti ceramah-ceramah daripada ustaz-ustaz
dalam YouTube. Banyak ustaz-ustaz yang kita boleh dengar ceramahnya. Sekurang-kurangnya kita ambillah masa dalam 1 jam ataupun 2 jam sehari untuk mendengar ceramah. Contohnya Ustazah Asma Harun, Ustazah Nur Hafizah. Kalau di Indonesia, Ustaz Abdul Somad, Ustaz Adi Hidayat. Kalau di Malaysia ni, Ustaz Azhar Idrus, dan ramai lagi. Kita tarik saja dalam YouTube nama ustaz-ustaz yang kita minat, insya-Allah kita akan dapat ikuti ceramah-ceramah daripada mereka. Jadi kata Nabi dalam hadis yang saya bacakan tadi, yang diiktiraf, yang diakui oleh Allah dan Rasul sebagai manusia sebenar dunia akhirat, hanya 2 golongan sahaja. La khaira fihi ma siwa zalik. Tidak ada kebaikan. La khair. Orang tabligh kata tidak ada khair. La khair. Tidak ada kebaikan sedikit pun selain daripada 2 golongan tersebut. Jadi kita sebagai orang Islam, kita hanya ada 2 pilihan sahaja. Sama ada kita menjadi guru yang mengajar ataupun jadi murid yang mendengar. Sama ada kita menjadi guru yang menyampaikan ilmu ataupun kita menjadi murid yang menerima ilmu. Tidak ada pilihan. Kerana kata Nabi, la khair, tidak ada kebaikan sedikit pun selain daripada 2 golongan tersebut. Seterusnya kata Nabi lagi, wasairun nasi hamajun. Kebanyakan manusia hamajun. Hamajun ni kata guru saya, lalat yang berada di ekor lembu. Di mana lalat ini suka kepada benda-benda yang busuk, benda-benda yang tak baik, benda-benda yang tak harum. Ini tabiat lalat. Jadi manusia ni kebanyakannya suka benda-benda yang tidak baik. Oleh sebab itu, kita tidak ada pilihan. Sama ada kita menjadi orang yang menyampaikan ilmu ataupun orang yang menerima ilmu. Sentiasa kita menambah ilmu pengetahuan kita. Lebih-lebih lagi dalam masa perintah kita disuruh berada di rumah ini, kita ambillah kesempatan sebaik-baiknya untuk mendengar kuliah-kuliah, ceramah-ceramah melalui YouTube daripada ustaz-ustaz dan ustazah-ustazah yang kita minati. Boleh kita pilih, tarik saja dalam YouTube, akan keluar nama ustaz-ustaz yang kita minat. Jadikanlah mendengar ceramah ini satu kewajipan. Sekurang-kurangnya ambillah masa 1 jam ataupun 2 jam sehari untuk mendengar kuliah ceramah. Itulah sedikit tazkirah selepas maghrib ini. Mudah-mudahan manfaat untuk diri saya dan sidang jemaah teman-teman Facebook Alamaya yang dirahmati Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.